Маарыын этэн ааспыппыт курдук үс күннээх быыбар буолан ааста. Олус диэн элбэх киһи бэйэтин бу судаарыстыбаннай иэһин толордо диэн этиэххэ наада. Уоннаттан бу күннэр усталарыгар уопсастыбаннай кэтээн көрөөччүлэр олус диэн таһаарыылаахтык үлэлээтилэр. Ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит уонна то бу быыбар хайдах буолан ааспытын туһунан биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин уопсастыбаннай палаата бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Лена Павловна Ефремова үтүө сырдыннан, итиэннэ Саха Республикатын уопсастыбаннай палаататын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Валентина Ивановна Кириллина үтүө сырдынна. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт, дьэ күүтүүлээх кэтэһиилээх быыбарбыт түмүктэннэ, түмүгүн билэн олоробут. Онтон дьэ быйыл үлэ хайдах ытылыннай ол туһунан кэпсэтиэххэ. Оттон биһиэхэ общественнай палаатаҕа биллэн турар бу үс эрэ күн устата инник улахан үлэ ыытылынна диэн этэрбит сыыһа буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу үлэҕэ биһиги олох эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Ол курдук холобур инники да сылларга ааспыт быыбардарга общественнай бу кэтээн көрөөччүлэр үлэлэрин тэрийии эмиэ элбэх сыраны, үлэни эрэйэр. Ол курдук бу быйылгы даҕаны быыбардарга биһиги бу общественнай кэтээн көрөөччүлэр кытта үлэни сыл саҕаланыаҕыттан саҕалаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии бу быыбардыыр учаастакка биллэн турар манна көп кэтээн көрөөччүлэр бааллара бу биһиги быыбар ыраастык, кэһиитэ суох барарыгар, сокуону тутуһан барарыгар сүрдээх улахан оруоллаах. Онон булуттун бу сыл саҕаланыаҕыттан биһиги туох бар бу улуустары кытта үлэлээн хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии бу быыбардыыр учаастакка кэтээн көрөөччүлэр баар буолалларын ситиһиэхтээх сыллаах-хоруктаах үлэлээтибит. Онон оттон бэҕэһээ бу үс күн устата туох баар бу республика быыбардыыр участоктарыгар 2 тыһыынчаттан тахса киһи маннык кэтээн көрүүнү ыытта. Онон ботун биһиги бу кинилэри бэлэмнээһиҥҥэ ити сыралаах үлэни ыыттыбыт диэн этирим кырдьык оннук то диэххэ кинилэри барыларын үөрэтии, бүгүҥҥү сокуоннары кинилэргэ тиэрдии, кинилэр хайдах бэрээдэктээх, хайдах бу кэтээн көрүүнү ыыталларын эмиэ кинилэргэ үөрэтии бу элбэҕи эрэйэр. То диэххэ син бит олох хайдах барар хамсаан иһэрин курдук биһи аан бастаан бу сыл хаҕалынтыгар улуустарга холобур буталыллыбыт диэххэ общественный тэрилтэлэр эмиэ ыыталлар онно бэллин бэрэстэбиитэллэрин дьон син биир уларыйа турар кэлэллэр бараллар ол иһин били биирдэ үөрэтээт онон бүтэн хаалбаккын хаста даҕаны төхтөрүйэн тураҥҥын бу дьоннору үөрэтэҕин быыбар саҕалана саҕаланыыта чугаһыар диэри итинник уларыйыы тахсыбыта ол да буоллар бары бу кэтээн көрөөччүлэр үөрүүнү үөрэхтээһини ааспыттар сүрдээх үчүгэйдик үлэлээтилэр диэн биһиги сыаналыыбыт оннуттан бүгүн бу эфиргэ таххан олорбутунан сибээстээн мин туох баар республика быыбардыыр участоктарыгар кэтээн көрөөччүнэн үлэлээбит биһиги бэрэстэбиитэллэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт уонна инникитин даҕаны буолар быыбардарга биһигини кытта манна үлэлээҥ диэн ыҥырабыт. Бу сыл аҥаара ааспыт эбитчи бу эһиги талбыккыт уопсастыбаннай кэтээн көрөөччүлэри оннотон кинилэри хайдах талбыккыты кинилэр бэйэлэрэ баҕа өттүнэн кэлбиттэрэ да эһиэхэ Общественнай кэтээн көрөөччүлэр буллаҕына 18 саастарыттан баҕалаах киһи үлэлиэн сөп оннукка норуот дьоно простой үлэһиттэр бааллар саамай эдэрдэр чэ 18 саастарын туолбуттар бааллар уонна кыдьаастар эмиэ үлэлииллэр онон биһи улуустарга сылдьаммыт хаҥа дьыл кэнниттэн хаалаабыппыт үс этабынан үөрэппиппит улуустары кэрийэн Арктика улуустарын тиийэ баран онно үөрэтэммит туох баар избирательнай комиссиялар үлэлэрин ырытаммыт онно дьону кытта маннык бэйэлээхтик олорон кэпсэтэммит туох баар проблемный да вопростар ырыппыппыт онно сылдьаммыт эрээри уонна буоллаҕына бу үс күн устата ол бригадирдэр диэн бааллар кэтэн көрөөччүлэргэ олору кытта биһи постоянно сибээскэ ырыттыбыт онлайн сибээскэ тахха ырыттыбыт өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хас улуус баар үлэлиир дьону кытта уонна үс күнү быһа общественная палата штаб общественного наблюдения диэн үлэлээтэ координационный центр диэн онно биһиги общественная палата чилиэннэрэ дьуһуурсубалааннар күнү быһа үс күнү быһа үлэлээн. Уйуктарга сылдьан мобильный бригада диэн баар, онно таххаммыт иҥин араас случайдары ырытан таҕыстыбыт. Онно быһаарыы биэрэр буоллахпыт дии. Центральный избирательный комиссияны кытта маннык тэҥҥэ үлэлэһэн кэллибит. Өрүү сибээскэ олордохпут. Дьон холобур биһиэхэ даҕаны киирбит ханнык эрэ дьон холобур туох этиитэ эбэтэр кинилэргэ кэлбит буола биһи ону көрөммүт, бараммыт, бэйэбит бу общественный палатаҕа үлэлиир координационный центрга үлэлэһэ олорор биһи чилиэттэрбит баран ону көрөн бирибэккэлииллэр. Олор биһи бэҕэ элбэх баҕайы участковай комиссия куоракка сылдьыбыппыт. Оттон үчүгэй диэн онно бу биһиги кэтээн көрөөччүлэрбит, онно участковай комиссиялар бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн үчүгэйдик үлэлээтилэр диэн биһи санаалаатыбыт. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр, оннуттан упсанан маннык даҕаны үлэ барара олус көдьүүстээх уонна аныгыскы быыбарга даҕаны маны курдук эмиэ баҕа өттүнэн элбэх дьон киирэн уопсастыбаннай кэтээн көрөөччүнэн суруттаран олус үчүгэйдик үлэлиэхтэрэ диэн эрэл санаабытын этэбит. Махтал буолуохтун. Эһиэхэ эмиэ махтал.